Wi, seki zot ti inform mwa, konvoke petet le mo for, seki, parski ti ena enn deklarasion, mo ve dir, o nivo di Central CID, lakel deklarasion inn refere a l'ICAC, l'ICAC inn inform mwa yer ki bizin mwa pou bann konpleman dinformasion. E donk, lalet limem, li, mo panse, li explisit. E dezieman, seki inportan, seki mo'nn donn lezot ransegnman a bann ofisie. Me mo bizin dir enn zafer. Mwa, mo tre kritik vizavi l'ICAC, tou dimoun kone, vizavi bann institision. Mo pa mas memo, me mo'nn trouv se matin enn volonte de lapar de bann ofisie ki pe fer lanket, enn volonte de fer, e ki mo pa'nn trouve avan, ou dimwin kapav ti ena li, mwa mo pa'nn trouve. Me la, zordi, mo trouv ki lavolonte pou fer bann lanket, pou al vit dan bann lanket e pou fer seki bizin fer, e mo espere sa, personn pa blok zot. Mo espere ki bann ofisie ki pe travay, personn, personn pa interfere, e sa travay la fer, e seki pou amenn bann zoli rezilta. E kouma lot fwa la, mo ti pe dir, dan lafer de Govinden, parey, enn dosie pe dormi kot Lattorney General, e mo fer enn apel a Lattorney General, e si linformasion ki mo pe done pa vre, dir ki dat li'nn sign seki nou apel sa request la. E pou retourn lor zordi, mo fer enn lapel mintnan a bann operater telefonik, osito ki l'ICAC donn zot bann nimero de telefonn, ki zot pa dormi lor la. E sa bizin ki lepep konpran. Ena bann nimero telefonn ki pou dimann a bann operater telefonik kouma Mauritius Telecom, kouma Emtel, ki inportan ki bann la donn tre, tre vit dan le 24 er, by click of the mouse, si zot kontan Larepiblik de Moris, parey kouma mo'nn dimande dan bann afer de drog, mo ti dir ki le Premie Minis bizin fer enn rankont avek tou bann operater e set his foot down e dir ki bann la dan 24 er bizin done dan lintere nasional, me napa finn fer, e dan sa kes la osi, mo dimann ki li fer. Mo sezi lokazion pou dir bann kamarad ki mo espere osi ki dan lezot kes ki pe fer, lanket fer vit, kes, ena kes Saint-Louis. Mo espere o nivo DPP osi, kan inn avoy bann informasion, inn avoy bann dokiman, ki fer vit, e mo pe dimann zot tou fer vit, travay vit, e pou ki pa dormi lor okenn dosie, parski sinon nou ena enn persepsion ki sakenn kouver so, apel so lekiri, sakenn kouver so terin, sakenn, kouma dir, enn vested interest. E sa, mo pe dir zot tou, napa pran li mal si zot onet e si zot pe travay drwat, parski atraver pei, tou dimoun ki mo zwenn, dimoun panse partou inn pouri, pe donn persepsion. Me si tou bann institision, lavey 2022, resezi e donn priorite, travay sistematik, mo panse nou pou gagn rezilta. Mo pou touzour, e ou trouve, malgre lefe ki mo ti pe kritike, mo'nn vini sak fwa, e mo'nn revini, parski mwa, mo panse dan la perenite de zinstitision, e bann dimoun kapav sanze, linstitision pou reste, kapav ameliore, kapav sanz lalwa, me li inportan ki kontign dan sa vwa la. Mo pa pou nek dir, mo pa pou vinn l'ICAC, mo pa pou al Central CID, mwa, mo pa'nn fer sa. Mo'nn touzour reale, parski listwar pou retenir demin. Listwar pou retenir ki mwa, mo'nn al Central CID, mo'nn donn lanket. Listwar pou retenir, ena statement, ena let, pou retenir ki mo'nn ekrir Lattorney General. Listwar pou retenir ki mo'nn ekrir biro DPP. Listwar pou retenir ki mo'nn vinn l'ICAC. Listwar retenir kan l'ICAC inn apel mwa le peti lematin, mo'nn ranvway tou mo bann zafer pou mo vinn l'ICAC, mo donn ransegnman, parski il va de la kredibilite de la Repiblik de Moris. Dan Saint-Louis, pli grav, dan Saint-Louis, kone ki ena la, se nou repitasion internasional ek nou bann institision. Se pou sa ki bizin netwaye. Mwa, tou dimoun ki pou donn koudme pou netwaye, perse, met sek, mo pou donn koudme. E ou kapav kont lor tou bann kamarad ki ansam avek mwa, ki kamarad Bruno, ki nou kamarad Patrick Bellecourt, ki nou kamarad Raouf Khodabaccus, ki nou kamarad Bibi, tou sa bann kamarad, bann kamarad dan group Reflexion, Emmanuel Anquetil, bann kamarad Avengers, kot ena pou netwaye pou nou san pitie. Netwaye, e parey kouma kes Yogida Sawmynaden, netwaye, kouma ka bann minis, netwaye, tou lezot minis, netwaye, si ena manm lopozision ouswa si ena mwa mem, netwaye, perse, met sek, pei la kapav regagn enn lespwar an 2022, sirtou bann zenn ki ekout mwa, parski sinon, si ou met enn bato, mo terminn lor la, si ou met enn bato, ou dir, par exanp, ki ena kapav gagn viza dan 2 mwa, setadir le 1er fevriye, pou ena andeor lakot Moris bann gro, gro bato, e tou dimoun ki interese pou al Kanada rant dan sa mem bato la, me granmer, granper, dada, dadi, mame, mamou, tou pou met lekours, pou galoupe, pou naze, pou al dan bato, parski pei la pe koule. Donk, réveillez-vous, quelques jours avant la Noël, et solider, pa bliye bann vie dimoun, pa bliye bann orfelin, pa bliye bann orfelinn, viv le netwayaz, perse, met sek, operasion Manou. Savedir ki nou dir, lame prop, nou fer li, nou al delavan. Mersi. Joel, ou finn vini apre ki ou finn ti avoy sa let la CID. Oh, non, CID, mo ti al donn enn statement. Apre, mo'nn avoy let. Apre, let la, se bann konpleman dinformasion. E mintnan, seki mo'nn vini pou donn, mo'nn donn bann ransegnman. E mo pa per, se antan ke whistleblower, antan ke sitwayin, antan ke ansien, mo redir li, ansien minis de la Zistis e Attorney General, antan ke sitwayin doner de lavil de Beau Bassin-Rose Hill, antan ke sitwayin de vilaz Brisée Verdière, antan ke kikenn ki kontan sa planet ki apel Planet Ble, e ki dan mo kafe, pena triyaz, pena kominote, pena ras, pena kas, pou le metisaz, pa zis Moris, pou le metisaz mondial.